Chini Tripura bo thangnayo kisa sal romainai salni saltam romainai watui phaima bai tui tori lomkha chini panthor awar pungbaikha nok khuk derabaikha borok bo thৈkha mal mata rok derakha chini panthorni mai borjak tongmarok derakha tabuk bo kwbangma borok shoronarthi camp o tongui tongo chanani nungnani bialo khlaijak schoolni boi rok nosto thangbaikha kwbangmano derakha omono tam hinmale natural disaster hono natural disaster eba prakritik durzog tai omono control khainani chini yapho kwrwi abo prokriti no jeng control khaimia boni jorao bo phainai kaham purke kaham deroi deroi nuklang thango markhe tabuk singjaknai kok hingke mosi omoda chini bwskango ba chini langmao omoda puilani patimung na mohai deramungni patimung haidana agibo sana thangke bisi burum burum no mohai patimung chini wngui tongo tabuk bwskango khe tai wngladda bwskango bungnai haidana obo hai wngui no tongnai obono jeng kasoimaya obo agi nini siri sitini simi hinchidi afuroni simi tabuk sakjora patiwui no tongo tai omo hai tebo kotor kotor patimung bo phaimano aboni bagui ang sawo emergency ni jorao bipod apod ni jorao chuknani bagui je tangi ajimani bisingo kisa phano khatijadi kisa phano khatidi khatima tongkha hingkhe omo hai jorao chuknai tabo nung hwnui tongmano ani ajimase kisa hingkhe ang manmase kom hingkhe aro boroni le khatinai abo bo soikok phiaba omo bo soikok nini sei je kwbang ajinai no swnginai di bo bwsa khatiman bo khatimaya asole khatinani abo loi ni koksi loi khlaya hingkhe chwng manya chuwak to daily nungui mano biri bo daily nungui mano cha bo daily nungui mano boroni rang phaiabo haidana phaiblena tabo ang no chuwak nungo cha nungo biri nungo hwnui hingmani kokya tamokhe je chini bwkha tongo aboni bagui chwng jesakhepano no rang jogalui mano haisi aboni bagui no o je bipod apodni bagui bo obono bwkhao kha ruinai kha sawinai khatinani khaidi tai khatimani rang no bank account o tondi kwbang khatike bahike konai aborokni bagui ani channel o educational videos rok tongui tongo ang tebo kaham kaham videos bo tubui tongo ani channel o follow khlaimano abo haini guide ni bagui।